Amu no frater na'in ida kanek grave tanba asidente iha Metinaro. Maizumenus tuku 7 ho balun akontese asidente ida iha área Metinaro, hodi rezulta Amu Mário do Rosário SDB, ho idade 50 resin, no frater na'in ida husi Salesiano Dom Bosco, kanek grave iha parte ulun no ain. Ida kanek na'in rua ne'e hotu-hotu kanek iha ulun, mas ida fali be ida 55 tahun naran be Mário ne'e, ne'e kanek iha ulun maka'as uitoan. Mas nia bele ko'alia, nia bele la'o, nia bele book an. Iha mós kanek balu iha ain. Depois de doutór sira halo ezame fíziku, fó ain-moruk prevensaun. Tanba ida tinan boot ne'e, ida 55 tahun ne'e, ne'e nia mós istória tensaun. Antes, tratamentu rasik ho tensaun, entaun nia tensaun aas loos. Entaun, doutór sira haree tiha, halo fó ain-moruk hatún tensaun uitoan, fó hapara, ain-moruk hapara raan. Hotu, depois haruka ba halo CT scan ho raio-X. Rezultadu CT scan ho raio-X mai katak kondisaun ladún grave, natoon, mas tanba ulun kanek, pankada ulun, trata ho asidente, ita presiza haree tan evolusaun durante 24 horas nia laran. Haree evolusaun, mas agora daudaun amu nia kondisaun di'ak hela. Tuir kronolojia iha tersa dadeer ne'e, amu na'in-tolu ho frater na'in-rua sai husi Dom Bosco Comoro atu bá partisipa serimónia ba frater na'in-tolu nia ordenasaun iha Fatumaka Baucau. Maibé to'o iha área Metinaro, karreta ho marka Prado hetan asidente, ho nune'e rezulta amu na'in ida ho frater na'in-rua kanek grave iha parte ulun no ain. Daudaun ne'e amu ho frater na'in ida hala'o hela tratamentu iha Hospital Nasionál, no na'in-rua seluk hetan kanek kamaan. Santina de Jesus, Tomás Soares, GMN.